Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, dau talitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, dau talitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au tau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Benivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau talitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau talitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E biuta e dua na ivola ni kere veivosoti na Fiji One ki na nomuni valeniwalesi na FBC ena vuku ni tukutuku cala ka solia, veicalati kei na ka dina e tukuna na vunilewa ni FBC o Riyaz Sayed-Khaiyum. Ena itukutuku ka vakarautaka e dua na daunivola itukutuku ena Fiji One me baleta na tikina oqo, e via vakatakila ni kena vakayagataki na vosa na idiot se lialia e vakatokai vei ira na vakalewa na wase basha, ia sega ni vaka kina. E solia na ivola ni kere veivosoti na Fijian Holdings me vaka ni taukena na Fiji One ena vuku ni tukutuku lasu ka vakadewataki. Vakaraitaka na vunilewa ni Fijian Holdings o Nozeb Farid ni na veitalanoa kei ira na dauvola itukutuku ena Fiji One. Vakadeitaka tale ga na vunilewa ni FBC ni a sega ni bau dua tu na veimaliwai ca ni kabani ni siteseni ni retio yaloyalo e rua, ka sega ni vinakati me na vakavuna e dua na ka na veika e yaco. E kaya ni veisautaka na dauvola itukutuku na veika e tukuna ka cavuikalawa ena kena veitalanoataki na tikina oqo. Vakaraitaka tale ga na Fijian Holdings ni na vakayacori e dua na veivaqaqai se internal investigations ena vuku ni tikina oqo. E vakadeitaka vei ira na veimatanitu ena tokalau e loma kei vuravura na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ni na tomana o Viti na nodra vukei ena cakacaka ni veisaututaki. Ena nona sikova na iliuliu ni matanitu mai Isireli o Bainimarama, e kainaka kina ni na rawa vei ira na veimatanitu ena tokalau e loma me ra vakanuinui vei Viti ena vuku ni cakacaka ni veitaqomaki. Ena laki vakasavuya tale ga ki Lepanoni ena mua ni macawa oqo o Bainimarama na itukutuku vata ga oya, vaka kina ki na United Arab Emirates kei na so tale na veimatanitu ena Middle East ena vica na macawa, vaka kina na vula sa koto oqo e matada. Dua na manumanu ka vakaleqa tiko vakalevu na tubu ni vuniniu ena yanuyanu o Cikobia, oya na manumanu ni niu. Veimama ni vuniniu tubu ena yanuyanu oqo e vakacacani sara ga vakaca. Na yanuyanu oqo ka toka ena vualiku kei Vanua Levu era dau vakararavi na kena lewe ni vanua ena niu me vurevure ni nodra ilavo. Ia na manumanu oqo qai kania tiko na niu ka dua na tikina era kauwai tiko kina vakalevu. Ia vakadeitaka o Paula Tuione, na vakalesilesi e cake ni tabana ni teitei ena vualiku, ni dua na timi ni vakadidike e Koronivia era na gole ki na yanuyanu oqo me ra laki dikevi na manumanu ni niu. Ki na qito, vuqa na cauravou rogo ena rakavi lewe vitu ni Ositerelia era na sega ni vakaitavi ena sotasota ni Oceania Sevens ena mua ni macawa oqo. Vakadeitaka o Andy Friend, na dauniveiwavulici ni Ositerelia ena qito oqo, ni vuqa na yaca rogo me vakataki Cameron Clark, Con Foley, Palmer Fou kei Larry Holland. Nodra yali e vica na cauravou rogo ena sega ni vakataotaka na nodratou saga na timi ni Ositerelia me ratou rawata na qaqa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni qai namaka toka na Radio Fiji One kei na Bula FM na kena itukutuku matata. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na domo i Viti. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu. Au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.